Este chico es un gran talento de Haití. Oui. Et pas bientôt pour Bakoa, quand Bakoa, il y a n'importe quel petit moteur. Ça c'est le premier moteur qui fait 40 jours rouler, premier moteur. Et puis tout deuxième moteur c'est pour là. Et puis tout troisième moteur c'est seulement balançant